Nyob zoo tag nrho ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus hauv lub zej lub zog, hauv lub teb chaws Amelikas, thiab hauv lub tag nrho hauv lub ntiaj teb no. Ntawm no kuv yog Nyiaj Ntxawg Lis, kuv yuav rov los tham txog Hmoob kev cai pam tuag thiab mem toj mem av los yog Hmoob hu tias looj mem, uas muab tus tau nruam siv coj mus txam rau. Yog li hnub no kuv los tham no yog kuv tham kuv lus thiab tham yav tag lawm xwb, tsis yog tham txog txoj kev hloov pauv uas yuav tshwm sim tom ntej no. Yog li hnub no kuv los tham, kuv thiaj los tham txog kuv cov lus uas kuv pom kuv paub, luag tau los hais rau kuv yav tag xwb, xyoo tas los lawm xwb. Kev hloov pauv ces luag twb hloov tag lawm, tiam sis kuv tsuas los tham kam Hmoob tag nrho peb me nyuam Hmoob nyob thoob plaws lub ntiaj teb kam paub txog hais tias kev peb ua yog peb yav tag los no peb ua li cas tiag. Yog li cov lus hnub no kuv tham yog kuv tsuas yog kuv txoj kev xav xwb, kuv txoj kev paub, txoj kev pom, tsis yog luag los qhia kuv kom kuv hais, tab sis kuv tsuas yog hais raws li kuv txoj kev kuv xav xwb. Yog li qhov no yog hais tias tau koob tau hmoov, tau zoo looj mem, tau zoo mem toj mem av, ces yog luag los hais qhia kuv. Tab sis caij nyoog twb hloov tag, nom tswv kav teb kav chaw ces twb hloov tag, cai tswj kav lub keeb tshiab los twb hloov dua tshiab lawm thiab. Yog li lub ntxa looj mem tus nyuj dab ces thiaj tsis pub ua thiab tsis pub muaj ua ntxiv lawm. Yog li qhov kuv tham no tsuas yog tham kom Hmoob paub tias Hmoob txoj kev ntshaw koob ntshaw hmoov, ntshaw kom tau sawv ciaj nom ciaj tswv sab nruab yeeb, thiab tej tub tej ki nyob saum yaj ceeb los kom tau nrog luag ua nom ua tswv xwb. Yog li raws li txoj kev kuv xav, es yog tos peb niam peb txiv tuag tso mam li mus thov koob thov hmoov, yus mam li tau koob tau hmoov, mam li nrog luag sawv ciaj nom ciaj tswv. Tej yam no peb cov laus peb tau txoj kev ntseeg puas muaj tseeb los yog Hmoob txoj kev xav tias ua li ntawd ces yog. Yog ua li ntawd es peb tos peb niam peb txiv tuag, es peb tau koob tau hmoov, es peb mam sawv nrog luag ciaj nom ciaj tswv, ntshe lig rau peb lawm pob, ib tsoom Hmoob sawv daws. Yog li raws li kuv txoj kev paub, Hmoob txoj kev pam tuag, thaum hauv paus Hmoob txoj kev pam tuag no yeej yog, yeej muaj kuab, yeej tau raws li Hmoob txoj kev xav, thiab muaj tseeb li Hmoob txoj kev ntshaw thiab kev ntseeg. Tab sis thaum Hmoob pib ua Hmoob txoj kev pam tuag no, tsis zoo li tam sim no, thiab tsis ua li tam sim no Hmoob ua. Vim Hmoob ua ces ib tug ua txawv zog, lwm tus ua txawv thiab txua me ntsis ntxiv. Pom leej twg ua zoo ces tseem xav hais tias zoo thiab ntshai yog. Yog li peb Hmoob txoj kev pam tuag thiaj li ua loj zuj zus, ntau zuj zus, ntxiv cov txheej txheem ntau zuj zus ntxiv, tsiaj los tua ntau zuj zus ntxiv, Peb Hmoob lo lus hais tias, ua raws nraim li poj ua tseg yawm ua cia. Tab sis tsis yog li cov lus hais ntawd, peb tsuas qog ua li peb pom cov laus ua xwb. Txawm cov laus ua yog thiab tsis yog los peb qog thiab ua raws li peb pom cov laus ua xwb. Peb Hmoob ib tug thiaj ua txawv ib tug. Txawm tias yog peb yuav ua lub ntees tuag loj npaum li cas, ua ntau hnub npaum li cas, peb yuav ua zoo npaum li cas, peb yog yuav tawg paj paug zoo npaum li cas, yuav tua tsiaj ntau npaum li cas, los tsuas yog ib txoj kev xwb, yeej tsis sib txawv li. Txawm peb ua ib txoj caw xwb los yeej yog ib yam thiab. Yog li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, nej nrog kuv xav kom zoo tias yam yog los peb yuav tau ua mus, yam tsis yog los txaus peb hloov los peb yuav hloov nawb mog. Yog li tam sim no kev hloov pauv twb hloov pauv tag, peb yuav tau hloov pauv raws li lub kees tshiab kom haum rau lub quag ntuj tshiab. Yog li qhov nram qab no kuv yuav tham txog me ntsis txog qhov me toj me av los yog Hmoob hais tias looj mem. Tus neeg uas tau nruam siv lub ntxa me toj me av los yog looj mem es yog dab tsi tiag? Raws li kuv paub thaum lub 5 hli 2023 xyoo tas los no, uas luag neeg Thaib nyob rau Vaj Loog Tsua tau tshaj tawm tias tshuav ib co ntxa nyob rau hauv Vaj Loog Tsua es lawv tseem tsis tau khawb tawm, tab sis cov neeg Thaib yuav tau ua ib lub tsev vaj hauj sav txawb rau cov ntxa ntawd, es kom Hmoob tshem cov ntxa ntawd tawm mus rau lwm qhov. Kuv tau nug luag neeg qaum ntuj tias peb tshem puas tau cov ntxa ntawd tawm, thiab yog tias tus neeg twg tau zoo looj mem nyob rau qhov chaw ntawd lawm, peb yuav thov cov tim tswv, tswv luaj tswv av tswv teb tswv chaw, kom pab pov puag tus neeg tau qhov zoo looj mem ntawd, txwv kom luag tsis txhob khawb tau, thiab muab tsis tau dab tsi los tsuam rau lub ntxa ntawd. Tiam sis luag neeg qaum ntuj hais tias peb tshem tsis tau cov ntxa ntawd tawm, peb tsuas yog mus tso, mus coj, thiab hais cov ntsuj tuag nyob rau cov ntxa ntawd kom tawm kom tag, kom lawv cia li mus lawm pem ntuj kom tag, tsis pub, tsis txhob nyob ntxiv lawm. Thaum luag neeg qaum ntuj hais txog ntawd, cov tuag es tau zoo looj mem ntawd, tsis yog neeg yaj ceeb cia li mus nrhiav qhov chaw zoo, ntiav neeg yaj ceeb tuaj mus nrhiav qhov chaw zoo, tuaj txhawb thiab tuaj laug me toj me av rau lub ntxa ntawd es cia li tau lawm. Tsuas yog peb txoj kev xav xwb, tsis muaj tseeb. Tus neeg tuag es tau zoo looj mem, tau zoo me toj me av, ces yog lub ntuj yeej pom zoo thiab tso koob tso hmoov rau tus neeg tuag ntawd tau qhov zoo me toj me av ntawd. Thaum ntuj pom zoo lawm, leej twg yeej tuaj rhuav tsis tau, tshem tsis tau qhov looj mem ntawd tawm ntawm lub ntxa ntawd. Yog li tej tub tej ki saum yaj ceeb sawv ua nom ua tswv, thiaj muaj ib tug neeg qhov twg tuaj rhuav tshem tsis tau lawv li. Thaum tus neeg uas ntuj tso koob tso hmoov rau, ntuj pom zoo rau nws, tau zoo looj mem, tau zoo me toj me av, Yog li txog caij txog nyoog, nws yuav sawv ciaj nom ciaj tswv, yuav sawv ciaj tim tswv nyob rau sab nruab yeeb, nws thiaj los taij txiaj ntsim ntawm cov tub cov kiv nyob saum yaj ceeb tias nws yuav yuav nyuj dab ua nws lub koob tsheej rau nws nce qib nce theev mus ua nom ua tswv, sawv ciaj tim tswv nyob sab nruab yeeb. Yog li thaum nej muab tus nyuj dab no txhawb nws tau nce qib nce theev lawm, nws sawv ciaj nom ciaj tswv, sawv ciaj tim tswv nyob rau sab nruab yeeb, Hmoob cov laus hais tias yaj yuav tau txhawb yeeb tag, yeeb mam li los txhawb yaj. Yog li no, thaum tus neeg no tau nce qib nce theev lawm, sawv ciaj nom ciaj tswv, ciaj tim tswv sab nruab yeeb lawm, nws mam li los txhawb tsoom tub tsoom kiv saum yaj ceeb kom ua neej zoo, muaj txiag nplua nuj nrog luag ciaj nom ciaj tswv nyob saum yaj ib yam. Tab sis hais li no txog txoj kev tu siab, lub 10 hli 2023, luag neeg qaum ntuj rov los hais tias hloov dua tshiab lawm, hloov dua cai tshiab lawm. Ntuj yuav tsis pub ib tug neeg tuag twg tau zoo looj me, tau zoo me toj me av lawm. Hu hais tias tus neeg twg tau nruam sim lawm ces cia li kom mus kom tag lawm pem ntuj, tsis pub ib tug neeg twg tuag es yuav nyob rau yaj ceeb ntuj ntxiv lawm. Thaum lub caij no ib tug neeg twg tau nruam sim lawm, tsuas pub nws nyob nrog lub cev ntaj ntsug 13 hnub xwb kom nws cia li mus lawm pem ntuj. Yog li lub 1 hlis ntuj 2024, luag rov los hais tias 13 hnub mas ntev dhau lawm, kom ib tug neeg tau nruam sim lawm tsuas pub nws nyob txog nws lub cev ntaj ntsug li 10 hnub xwb, kom nws cia li mus lawm pem ntuj. Rau qhov ntawd lawv hloov dua cai tshiab thiab, lub 4 hlis ntuj 2024, luag neeg qaum ntuj rov los hais tias 10 hnub mas tseem ntev heev, luag twb muab hloov ua 6 hnub xwb, kom leej twg tau nruam sim lawm kom cia li mus lawm pem ntuj. Yog li kuv thiaj tau los tham txog txoj kev hloov pauv, hloov nom hloov tswv, hloov cov tim tswv kav teb kav chaw qhov tag los lawm, thiab kuv twb tham txog txwv tsis pub muaj ua nyuj dab, thiab tsis pub muab tsiaj coj los siv yuam cai ntxiv lawm. Yog li thov ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj no kom hloov pauv raws li txoj kev hloov pauv raws li lub qhuab ntuj tshiab. Yog li ib tsoom Hmoob tag nrho thoob plaws hauv lub qab ntuj no, yam hais tias zoo, peb yuav hloov mus nawb mog. Yam hais tias tsis zoo qub qub lawm, peb yuav tau muab tso tseg. Es txog caij hloov lawm thiab peb yuav tau hloov nawb mog. Es peb ua txoj kev qub ua tau ntev niaj ntau xyoo, pes tsawg txheej pes tsawg tiam lawm los peb pheej tseem nyob li qub, twb tsis muaj dab tsi txawv txav ntawm peb tsob neeg Hmoob li. Yog li txoj kev hloov pauv los txog lawm, peb yuav tau hloov pauv ib yam thiab nawb mog. Txoj kev hloov pauv no ces kuv tham me me hais tias peb txoj kev cai dab qhuas uas peb tau ua no yog 1800 xyoo dhau los lawm. Tiam sis ua ntej yuav hloov pauv no los yeej yog siv sij hawm ntev li 200 xyoo thiaj li hloov tau los ua tsheej li peb Hmoob niaj hnub nim no ua. Qhov no yeej yog ib qho nyuaj kawg nkaus, tiam sis txog caij hloov pauv. Lub caij no yog lub caij peb nyob rau lub caij uas lus Amelikas hais tias technology, peb siv xov tooj, peb siv YouTube, peb siv Facebook. Cov no coj los tshaj tawm ib lo lus hnov thoob plaws hauv lub ntiaj teb. Paub tau hais tias peb yuav hloov no, tsis tshaj 4 xyoos tom ntej no peb hloov tau tag nrho lawm no mog. Peb tsis hais txog 200 xyoo li yav tas los lawm, tiam sis hais txog 4 xyoos xwb na mog. Es ib tsoom Hmoob tag nrho sawv daws, leej twg hnov txog paub txog, xav hloov yeej meem hloov mus, yeej tsis muaj kev cuam tshuam dab tsi na mog. Leej twg ho muaj lus nug dab tsi, hu rau kuv, kuv yog Nyiaj Ntxawg Lis na mog. Kuv tus Facebook yog Hmoob Niam Hmoob Txiv, es yog leej twg xav paub los hu tuaj nug kuv tau. Ua nej tsaug tag nrho ib tsoom Hmoob sawv daws, vam hais tias nej yuav hloov raws li lub qhua ntuj tshiab na mog. Lub ntuj tshiab teb tshiab ces yog kev hloov pauv ntawm lub ntuj tam sim no xwb. Hloov nom hloov tswv, hloov teb hloov chaw, hloov kev cai coj, hloov kev cai dab qhuas tag nrho xwb. Qhov no ces yog Hmoob txoj kev tham tham ces yog tham li no xwb. Es ua nej tsaug tag nrho ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus nyob hauv lub qab ntuj no, kom tsuas muaj kev noj qab nyob zoo txhua leej txhua tus, mam sib ntsib dua nawb mog.